Arkanore no bhuliba Rohingya zati, Arkanore no bhuliba Rohingya zati, Arkan bine cánti gan no paiba. Dec, Arkan dec. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík Januari 2022, cukkurbar. RNN programor torfóttu tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar programor mouzu óilde, añár dhoóñr awaz cóñço bafaye añáre age foóñsito noder, añár golot lekáye, ar zonolla hásorot rakáye, añár kismotore añáre lekíto noder. Hósta ham gorír thiañr lalós bicíye añáre torkit foóñsito noder. Duniyar mazé talac goillé beggúlun lot fa, mogor siríf nizor golti tuai nofá. Duniyait manúic dinottú dine boçát asé, mogor sáñt doiya dinottú dine homat asé. Fanit bácedde lacóre dekíle buzónot aiyé dé, duniyait insánor jisimor honó kodor nái, ruúr kodor asé dé. Zinda tákiti háñsuri zanon, báci zanon zoruri, mogor mori zailé goi faníye tulí de fanír uore lacóre. Tuñí sóforot táki sóforor moza loibolla soódde óile tuáñr fúañti saman hom rakó. Tuñí zindigir moza loibolla soódde óile tuáñr tomonnaré hom goró. Somajor bútore manúic uba aramot asé, zibár dil fattór dóilla sokto óigiyé goi, ar musibot ubár uore zibáye koumor somajor ehsas gorér. Tuáñr beggúlonottú aró dhoóñr ducmon óilde tuáñr demak, ziyáne hár zagattú báfi báfi tuáñlla hálot ókkol foida goré, ziyáne tuáñre tokolif de. Insane nizottú óiye dé golti fottí ekkánore foórai félai fare, mogor ar uggúa maincóre sinónor mazé de golti dúkagán háiye híyan honódin foórai nofaré. Tuáñr akhlakor kodor maincé otúnot goríbou, zetúnot tuáñttú doulot adde taakot asé. Ar goribor akhlak zeto bála óibou goi, híanoré maincé híbar mojburi buzé. Tuáñr zindigit zedún manúic tuáñlloi munafiki goijjé, beggúlun miliyariyó ekkán cóñço mikká tuáñr nuksani gorí nofaríbou, zetún foijjonto tuáñr fúañti uggúa siríf mukhlés dustó asé. Ehónor zobanar nojowan nosólore muúmikká boçíto nodedde hoi ekkán noksiyati adot ókkole héçe bútore foóila. Bicí zoldi dhoóñr guccá aizongói, ar ekkán hotáre bicí deri foijjonto, boóut din foijjonto bafat tagon, yábaade ekkán cóñço perecan ói sukór faní felon, ar cóñço hotár uore nizor hát théng guccáye háfon, ar nizor dilor mazé zótka lagon. Honókkan zodi nizottú golot óiye dé óile, híanor uore nizor uore nize elzam diyaré hána fina cúri di felon. Honókkan mosóla nizolla pec aiccé dé óile, somajottú duré tagon, mahól háliga banon. Honókkan hálot pec aiccé dé óile, ar zonor sáza nizoré don. Yábaade honókkan hamot nakam óiye dé óile, ar honó dhoóñr perecani aiccé dé óile, siríf nizoré nize mori zaibóilla moron ektiyar gorón. Iín óilde jowanir ottót nizolla nuksan ódde faisala nize goré dé. Yábaade duniyait tuáñr goribi hálot musibotor ottór mazé manúic uún tuáñttú síri ói zaibói, ziín tuáñlla hámica hás accíl. Ze thaimot tuáñttú thiañ foicá, don doulot, ijjot accíl dé thaimor mazé tuáñr bicí korib accíl. Insane nizoré nize bicí akol bon, bicí don doulot ola ar bicí thelent, buddí wala héng hoiyaré ehsas goré, mogor iín beggúlun milaiyaré zodi nizottú óiye dé ekkán guná zodi Allattú maf goráibolla saái dé óile honó ottót nofaijjúm, mogor bicí norom córminda óiyaré, sukór faní félaiyaré Allar hañsé zodi guná maf saái dé óile ekkán no, beggúlun Allah tabarak wa taalaye maf gorí de. Hétolla nizor húddari, nizor fohór, guccá iínor zoriya siríf nizottú nuksan óde, honíkottú óde noó. Ar ze manúiccúaye tuáñrore etemat noraké, biccác nogoré, tuáñrore yekin nái, manúic íbaré tuñí yekin dilai, ar híbaré biccác diyaré honó ottót razi gorí nofaríba, híanor mazé siríf tuáñr woktógán zaya ói zabogói dé. Tuñí honó ottót fottí uggúa maincóre bekuf nobuijjó. Zodi tuñí bicí salak óiye dé óileyó, bicí fonná taalim hár ciz tuáñttú bec asé dé óileyó, hoddún manúic asé dé bekuf boniyaré tuáñr hákikotoré zanibólla bóliyaré híbaye hámica táke. Híbaré nósintí tuáñre híbaye age siní félaibóu. Duniyar mazé ekkán hákikot soó onorá, yetimhána hoóde yíanor mazé bec issá gorib guruba maincór fuain. Maa baf sára etin fuaindóre lot fa za de. Mogor tuñí zodi héçe talac goródde, bura buri murobbi ókkol ziín etim hánar mazé lot faiba híin beci issá. Tuangor maincór, tuangoror maa baforé lot fa za de, yián soledde douror haalot. Hétolla tuñí tuáñr koumor 1000 maincóttu zodi ekkán sówal goródde óile, ziyán hár uggúa insánottú goríbolla jayes asé, tuáñr mustakbel ar tuáñr future plan kiyén hoói sówal goródde óile tuñí juwab ki faiba? Túnot buzí faribá de, zodi 1000or mazé yó honó uggúa maincé añár future plan, añár mustakbel, añár zomin, añár koum, héndilla zodi hoódde yían nofoódde óile tuñí keéngorí, aññí dawa gorídde yían keéngorí hákikot óibo? Fúnoiya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.